Kembali lagi bersama saya, Bulswan Indonesia. Nah, hari ini saya akan menerangkan satu produk dari Bulswan. Bulswan di sini yang saya pegang ini engine degreaser. Fungsinya untuk membersihkan permukaan mesin akibat oli yang tumpah atau gemuk, debu yang menempel. Nah, di sini untuk pembersihannya kita untuk menggunakan engine degreaser. Nah, cara penggunaannya sangat mudah untuk engine degreaser ini. Cara penggunaannya bahannya berbentuk aerosol. Kita tinggal buka kemasan, kita semprot di permukaan mesin. Setelah merata, lalu kita gunakan pasta gigi bila yang ada di sela-sela. Tapi kalau untuk di permukaan kita lap, tinggal dilap dengan merata. Kita gosok seperti pada umumnya untuk membersihkan yang melalui lap. Kalau masih ada kotoran kita semprot kembali, lalu kita lap kembali. Bila ada di sela-sela itu, kita tinggal gosok saja. Setelah digosok, lalu lap kembali. Cara pembersihannya seperti itu sangat mudah. Nah, ini akan merontokkan yang kotor-kotoran yang ada di blok mesin, seperti ada yang debu yang menempel, oli yang tumpah atau gemuk yang bercecer di situ. Tinggal lap, tinggal semprot, lalu kita lap. Yang lebih untuk teman-teman tahu, untuk cara aplikasi, ya, semua kendaraan ataupun mesin itu keadaan harus dingin. Harus dingin karena kalau misalkan keadaan mesin panas itu kan ada perubahan reaksi kimia. Nah, di sini untuk cara pembersihannya, untuk efektifnya, keadaan mesin harus dingin. Setelah mesin dingin, lalu kita bisa semprotkan tipe aerosol. Karena kan ini aerosol juga kan untuk membersihkan, jadi suhu mesin harus keadaan tetap dingin ataupun normal. Nah, cara penggunaannya tadi saya sudah jelaskan. Untuk penggunaannya tinggal semprot di permukaan mesin yang kotor-kotor. Kalau misalkan ada sela-sela tinggal gosok dengan gosok gigi lalu dilap kembali.